Gur míl maigad a hamáis agus fáidir roiid bhealach gur maidínta sé ionfach a méid se daoine ag lá chofleoch seo. Is mis Ruth an tá an táliom le roinnt bliana nuas bheith buintach le cuasaí cumarsáide Eolaíochta agus cuasaí Spáiseach go háirithe. So san am láthair tá go leor daoine ag tuair daigh ar an Ghealach agus sin an fá gur bhhailm sa caintrad beaganne, mar gheall ar an bhealach go dtíon Ghealach agus cén fá go rachach aon duine nó aon róbó go dtí an Ghealach a chéadúir. Agus an rud is cáilí le faoi láthair, níl an clicar ag obair beidir go nearna run duine cíntra a cín leis a ríomhre ar dáling. Bhí sé gobar ar maidína chéadúir agus tá picturí agam. Sin an fágur bháim sa bag aráid nó go bhfuil picturí agam agus tá si do bhád níos simú na meise. Dul an scéalta na cathú gantí a chuid web, so denimid roint cainte marialar sin níos dearní. Ach is das a buir seochan SLS nó an Space Launch System. Agus seochan rocket is cúchtaíar dain faoi láthair. Agus tá muid agsúil go nimneoch sé an dain a nacht. Rinneoireacht níos tuisce an teachtain seo. Déluúin an rocket a Ollscoil an chéadúir riamh ach ní raibh sé gobar geart agus bhí si fíorthú é a chur ceall. Agus Aistriú é seo idir NASA agus a Gníomhaireacht Spáis na hórpach nó ísa cléinmhuiideanna ar níomid a caiint ar an fearmór ach ar ESA nó ísa. Agus tá deis maithe an go rachach an rocket a nacht i drón na Ghealaí. Tá an Ollscoil ceapú le tosnú ag 7 nóméid 10 inne 7 am éireannach. So san am láthair tá si de chur brosla isteach sa rocket agus é géirí é cheola tá sé i Florida ag Kennedy Space Center an áit céine ar cheolú nó rocket Saturn V go dtí an Ghealach chuige blianachin. Rinneú an rocket seo as achar ó fiosíad an Space Shuttle a bhíoch a gceithilt ar fad tríocha bliana. So it's cinál spéisiúil go bhfuil muid é brathir roinnt an technoliacht chéine mar a bhíoch céircha bliana hin. Ach ní muid an rocket céine chur le chéile ríist mar a bhíoch ach beag gogadtí an Ghealach sa tSaoráid sa trí Apollo mar gur scrisiú chuilerod a rinneú leis an rocket sin agus na planan agus scacrad. So ní bhíonn si sásta na plana a chamád go fáil tíirmach má bhíon éon rud deanta mar sin. So seo rocket nua ach deanta as seanpáirteanna agus tá mé agsú go mé an aimsúr a gceart a nacht leis an Ollscoil agus go mé sé ar meach go dtí an Ghealach. So seo an capsúl atá ar bhór an rocket sin, agus tá sé deartha le haidíine a chur go dtí an Ghealach. Ach má chuimrinn tú ar níos gom céibh daine an seo an íhidir a bobbal, ach tá muid is muoinmh ar cro beag le daine chur sachan, so tá sé diameter ar 5 méidir, so tá rubbeag níos leisne ná an ardan an seo agus beidir a brúisiir go dtí dearan na caiithíocha an sin agus is cónaí, so bhíonn sé níos chuile ag dul suas. Agus bheith ar trúr duine nó ceathar duine fánachtastíonn sin ar fá 3 lá le dul go dtí an Ghealach. So níl sé an jazz nó ró chumpórdach, agus an rud gur gaiith tú smuoinú ar chomáid sin ná go mbíonn tú ar fóliúin na bíonn tú floating in frontáim sin má bhíonn tú ag taisceil go dtí an Ghealach. So caiith tú líontáin a bheith agad ar de chuid stuff sa chuidna sa dronach méid sé élig ar fóliúin an tam ar fad. So má cuimrinn tú ar na sconáin agus na rudí is deise faoin spás a aiceanshibh. Bíonn siad comín agus jazz sin agus san éireanna bíonn sreanganna nach áid bíonar gacrad a bheith a gceart agus a bheith an cuairmach mar gheallar bíon an téir a teachtasteach sin. So níl sé jazz sa fíorchéal agus a bheith cá beidir 2001 A Space Odyssey nó a héit.
Ach mar sin héin, tá daine atá ásta dolan, tá si de cnúla le dollarás go dtíon Ghealach. Agus tá an Rockades, tá trílacha le dhéanamh ar an Rockades inis. Scuas go méid daine dollarás go dtíon Ghealach. Sa bhíon 2025 tásúla é. So na Americaní chun na cé daine chur ras go dtíon Ghealach, tá sé gealta acu gur banna bheits an agus duine de gá a bheits an. Ach tuis go bhfuil an Eorpa ag obair ar an traisiún an modúil seirbhíseach orpach bé duine ón Eorp ag dul go dtíon Ghealach an bhfuil. Agus seo an rud is táhachtí doing go bhfeicimid an chéad orpach ar an Ghealach Saoráid. But she's spéisiúil an dói a dhéantar an Aistriúcht agus an dearú ar na feithiclí seo. Caiit is muoinehar chuna sa Aibhroch duine san áit sin, agus tá si de géirí go fadtar amach go mééis an anna le héad de capsúla dhéanamh le dul dro Mars. Agus tógann sé ar an man 8 mbliana le ggógadtí Mars. So má bhíonn tú a ceafa go méid sé dachar go leor 3 lá nó electric picnic a chahabh sa pobl beag seo. Smuoinnig ar an 8 mbliana a chahabh ag dul dro Mars, agus nuair richa Mars an sin, bheadh an céimú le déanamh agat fannacht an sin gáteachtaí agus an sin teachtarás 8 mbliana eile, nó fannacht an bliain go léi. Mar tuisc an fiis atá ag an domhan agus an fiis atá ag Mars, ní bhíonn an deis agat taistil idir an dá phlánéid ach túram is gach cá bliain. So bí an rá agat an sin fannacht ar Mars, caiiciis nó fannacht an sin ar fad bliain go le chun teachtarás go dtí an domhan. Agus sin an dói atá muid is smaoin tú inis nó má táid a dhéirí ag dul go dtí Mars go fad teirmach. So rud beag níos éis go dul go dtí an Ghealach. So inis ar Artemis 1 a bhfuil muid a cáin faoin nó a bhfuil muid a súla bheits an láinseáil an nacht. Seo Bert Passionéir atá le Ghealach, seo Helga, agus seo Zohar, agus rinneú an bhirt seo chun go leor trílacha dhéanamh ó chéobh radaíocht agus an timpeallacht go ginearáltas a spás orthaach gur féidirling aibriú amach an méid sé slánsáháil le daine chur rais go dtíon Ghealach. So tá go leor sensors is tíchan le gach rud aibriú amach. Caiith is muoineh comáile sin ar an brú a chuirt ar an chorp agus rockid á láinseáil, mar ar nóid támuid clachtaí le bheith ag díle imtharraingt an domhan. So 1G, nó gravity a bheith agat ar an domhan, bíonn sé a bhhat níos lú ar an Ghealach, agus nó bhíonn tú a taistil ón domhan go dtí an Ghealach de gná maithíonn tú nach bhfuil imtharraingt an. Tá imtharraingt an, ní éalaíonn tú ó imtharraingt an domhan. Ach an rud a tharlaíonn ná bhíonn tú a titim an tamar fad. So bhíonn sé an cinál dachar é hiagháil mar bhíonn tú ceapaí nó chunas mar bheith a hitim má bhíonn tú a taistil agus bhí tú ag bogu leis an éiri sin cóachta ag dul dro na gealaí. Ach an rud atá ag tarlúint ná go mbíonn tú i gcónaí ag brathir imtharraingt an domhan nó an Ghealach, agus na physica sin bíonn tú ag titim a gcónaí, ach ní leagan tú riamh ar an domhan. So má bhíonn tú a titim an tarra atá ar ná go mbíonn tú ar fólamhail an tamar fad. So caiim muid aibriú amach chunas mar a chuann sé sin is deach nó amach ar an chorp. Agus tá go leor óráis fáite agin le fiú bliana nuas an International Space Station atá ar fiis timpeall an domhan, agus tá orpach thuas ar an ISS faoi láthair sinní Samantha Cristoforetti ó nidóid tá gobar go dtíon faoi láthair. So seo Passionéir eile atá ar Artemis hain sin Seán na Sheep, agus tá seánna tréáil linge in ísa le tomlína nuas sin ag déanamh folúan ar parabolic flight tu malína hain. Agus tá na Americaní tar éis Snoopy a chur ar an rocket chomáid, so tá cóúidir an sin ag Seán chomáid. So cá tuige, cén fág go rachchain duna go dtí an Ghealach? Well, Beidir go nachneoá an bhfar seo John F. Kennedy, agus bhí sé sin ghláir 60 bliain ó hin nuair a dúirt sé go raibhnaíon an muid dul go dtí an Ghealach
agus le blas bra Massachusetts because it is hard. Agus sin an dod bhui sé ag géirí dúchláine agus go raibh siad ag géirí a bhíine an dúchláin sin na háú agus fan am sin bhí na Americanáí chun déirigh sa Ráspáis bhí na rúsí tuéis an chéad in a chur sa Spáis agus bhí siad do bhád níos fearr agus níos fuidir a raig le gachród a chur fiis agus chur John F. Kennedy litzer hiig an Vice President an Trashin Lyndon B. Johnson agus dúir sé cad gur féidirling a dhéanamh a bheith speisialta a bheith gach duine tógtha leis agus gur féidirling cínte tar a dearfach a bheith hon. So bhí sé rá chahamid rud a cín speisialta dhéanamh agus sa litir céine dúirt sé an bhfuilmid ag obair timpeall an chuig hana hain. Bhí sé géirí go meach gach duine ag obair ceir fid sa lá go mémuid an go dulgadí an Ghealach agus sin an chríomhh sé an am sin. Ag an am céine ní ro sé ag géirí bheith nóíocht an tamar fad. Bhí NASA an trá sin ag géirí chuma có-Aibriú leis na Rúsí agus le dtíine eile agus fiú Lauren Cold War sa bhliain 1965 bhí NASA agus na Rúsí in an búil le chéile sa Spáis leis an mission Apollo-Soyuz. So bíon dóchas is dóthe an ag an am céine. Ach seachas an dúláin a hain, tá glóra dí eile tá fiúntaach le dulgadí an Ghealach. Just tá Ghealach beag agam an seo. So seo hí an Ghealach. Níl sé rócrín. In áire tá an Ghealach ó bhhad níos dúracha, tá sé tá dómh gúil ach is an rud spéisiúil faoin Ghealach ná go bhfuil golóir óíochta gur féidirling dolainn. So is féidirling áil amach conas mar a crothú an dainhéin, conas mar a crothú an Ghealach, cháthas a tháinig muidirine uig. So tá muid a déanana go bhfuil an Ghealach hard-taithí ar an iscéine leis an dain, so 4 billiún go léi bliain hard-taithí sin. Agus ceapan muid gur bhfuil plannaí eile in aig an dain an trá sin. Beidir ceannar méid céine le Mars agus gléonmuid téa air. Ach níl muid cinnte faoi sin. Tá muid géirí níos mó ó leis a bheith hagging faoin dain agus faoin Ghealach í tain. Chomáile sin beidir go ghacha sibh hana ar scanáin agus ar fictionolaíochta go bhfuil helium-3 le fáil ar an Ghealach agus gur beidir gur bros le eile bheith an duine ag teachta an Ghealach. Chomáile sin má bhíonn tú ar an taobh eile den Ghealach an taobh nach bhfuil aig leis i gcónaí ar an dain. Is féidir le bhhad níos mó óíochta ó thaobh réaltóíochta a dhéanamh, mar bhíonn tú beitú an golóir radchana nó radio waves áil an áit sin nach bhfuil ar fáils dain tuisc an méid radio a dhéanamh muideala chumáile radioim lifa gur míle maithe bheits an seáinne gur mágad lads. So sin cin an a bhfuil an anúing ó thaobh de agus bhfuil na géirí dhéanamh. Ach chumáile sin tá golóir rudí fáilte amachchagin ó bheith an seo ó nuair dearnach a bhí daine ar an dain. Tá sé beagnach chuig go bliain ó dág an duine dearnach an Ghealach. So béis sin Jean Cernan a leagchas ar an Ghealach chuig go bliain ó hin agus fecin goil chuile in an seo bhádró ó le éon rud mar sin a bheabhrú fan am seo. So tá bhhaid níos mó ólas agin marheallar an Ghealach aris. Tuas a going inis go bhfuil isce an. Seo crofiocht an isce faoi halamh, no, is mó láthair atá ar an Ghealach. Chomáile sin tuas a going inis go bhfuil atmosfér beag ar an Ghealach, níl mór an ann ar nóig. Ach tá sé spéisiúil go bhfuil na gásanna sin ann. Níl éon aimseir go cosí le seo ar an Ghealach. Cé go atmosfér beag ann, níl éon grí ann, níl éon báisteach ann. Ach tá golóirfáid amach agin idir an dáling. But tá tiile teacht. So tá muid géirí Aibriú amach an féidirling coní ar an Ghealach an féidirling dulráig agus coní ar plannaí deile. Agus
rud amháin gur féidir leat a dhéanamh, tuiscnach bhfuil éon atmosfér ann agus go bhfuil go leor radiacht ann. Is féidir leat cónaí faoin talamh agus bheith bhád níos sábháil san sin. Agus tuis gan Ghealach a bheith genta as an ábhar céine agus atá an dain. Bhíodh go leor volcanoes agus a lehéad an sa tSaoráid, agus tá píl faoin talamh gur féidir leat cónaí intú. Agus seo an cinál obair atá ar siúil faoi láthair agus muid is muoin tú ar bheith cónaí ar an Ghealach go fadaim sa fadaimseir. Fáibháin eile tágin, go dtí seo bhí gacrod agus an landáil ag genta ar an meáncirceal nó timpeall ar an cuéisiúr ar an Ghealach. Ach na rudí óhád ní simúla ag an pól. So tá muid ag smaoinemh gur bháling dul agus landáil a dhéanamh an seo nó an seo agus be bhád níos mó solas an Green ar fáill sin cumáid. So tá dúlaán fós le tSaoráid gan áras. Ach ní hamháin an Ghealach atá aithneacha againn agus ar na réaltóireachta Éolaíochta. Seo iad na picturí ón Green Chorus ar fad. Agus tá siad uilig tócha ag spásárthaigh ón dain go dtí seo. So obviously níl siad a gceart ó thaobh méidte ar an Scáileáin, ach tá sé dumsa beagnach dochreidte go bhfuil an éirid sin picturí againn de na planéid uilig. Agus dom haon is planéid fós é Pluto, is agamsa go bhfuil chun spóid mar ealir. Tá leabhar ionach scríofa ag Alan Boyle mar ealar conas mar a hitse amach gur bhainú an stáda sa phlánéid ó Pluto. Agus bhí go leor políochta i gceist. The humans i gcónaí ag chur rudí ar stré. Ach nuair a tharla sé den drám sin New Horizons, rinne siad an mission sin a láinseáil le 2005. Agus blian go le níos dearnaí dúirú nar plánéid a thuile é Pluto, agus bhí siad san ar an Bealach agus thógach an tuirlis sin Jen Léana ar san íróin dar dal as bhí an spásáthair ar an Bealach. Ach fuair siad picturí dochreid beidir go bhaca se fanna cinál seo crí ar Pluto. Tá go leor le rudí spéisiúla ag tarlúint ag Saturn ar nóí Gemlíon ó chinú rud bud níos mó bhí turlinkt ag an European Space Agency ar Titan agus is cin na galia atá timpeall ar Saturn. Tá muid géirí dul ar as chomáid chun láthair atá ar Enceladus inniuchu. Mar tá sean san go bhfuil isce faoin láthair. Agus má bhíon isce ann bíon deis an go bhfuil beochan le rudachínt ann san áit sin, so sin sprocháin eile tágin. Mars bíon muid a breanúir go minic, agus ní hamháin na Athshlánú Spáis Idirnáisiúnta ach mo rinne Elon Musk chun maiid tá seisna ceappa go bhfuil muid a gulgadtí Mars. Ní hamháin chun inneacha dhéanamh ar chun comíán. Agus go mbeadh muid an pobl nó dom de haise ag an chur ann agus an rud a dearmid terraforming nó chrach an dahain a chur ar Mars. Agus tá sé spéisiúil smaointí faoi sin bar beidir go dar leir sé sulameach deis a ggéin duine aginge an smaoinúir nó an tuairim a chur an húil. Mar más cholacht príomhádach a dhéanaí seo. Tá go leor dúlathe spéisiúla mar gheallar ar an Spáis ach san ar an iomlán an rud a dúir sé ná nach féidir le haon duine búnéireacht a chur ar Spáis. Ach ag an céanam cé chur sa bhaimé sin, má bhíon Elon Musk agus a chláán uile gur Mars agus a Ghealach Éolaíochta agus terraforming dhéana. Ní cinnte go a chéin tunach ar aginge ar. Is bra an Mercury go ma Mercury ar nóí an planéid is ggéad an Gríosann. Tá Isa agus Jacksa sin an Athshlánú Spáis Seapánaigh ar an Bealach go dtí Mercury faoi láthair leis an spásárthach Bepi Colombo agus bain muid an go ceann 5 bliana eile le inneacha dhéana ar Mercury agus a bhhaid níos mó thuiscint an sin. Tá go leor airde inis á bhrú ar Venus.
agus tá sé an Jackar spás ára a churgadí Venus. Tis go bhfuil sé an te Venus bhí greenhouse effect uafás a bhain, no taken wage go greenhouse effect uafás a bhain agus gur airí sé an te. Agus comála sin tá brú atmosférach uafás a chan. So dair leis na ruise golgadí Venus sna seachtaí. Ach cholua agus sich an spás ára an talamh bhrisé as céile. Mar tá sé go hulk sin Venus nar bhla aon duine dá lein. Ach támuid déanana trílacha is ar spáistáthair go dhéach dá lein. Agus tá smuointe an béidir gur féidir na cosa ar an spáistáthair sin an timer dom. Gon féidir cosa an spás árthaigh a chur timppó gur féidir leat an brú sin na scape agus go méán an inne sin a dhéanamh. Mar is bráling rudí uafásacha dhéanamh gan na robo is illig. Chuirmuid le chéile robo jazz agus chuinmuid animáling do chun ar nós Rosetta agus Philae agus Hayabusa agus an sin chuirmuid go hátacha úsfásacha iad. Ach béidir go rathmuid go Venus. Ach ar nóí seo an tain baile atágin agus an tain planéid gur atá go máúing agus gur Ellen doing agus or síalta agus denmuid annachchuid inniucha ar an dain an spás gur féidirling a hiiscint céir atá ar siúil an seo. Céir atá ar siúil ó thaobh an lechair, céir atá ar siúil ó thaobh teocht na hagin, céir atá ar siúil leis an aimseir. So Ní lis go mar chairigh sé libh nó nar chairigh ach is féidir an éomhhaisnéis na haimseir a dhéanamh bhád níos crinne inis tuisc an na sonraí a hagan an spás. Ach ní féidir é athrú fargir. So gaiad gur suas leis an bháisteach má bhíonn siad teacht. So táid ag dul agus a Green Chorus leis na robos a churmach agus an éirt sin ólis gur féidirling áil. Ach fósainn tá muid géirí níos mó ólis áil faoi na tíortha, na plánéid, na réaltaí atá bhád níos foiitiúing. So seo picture uair ón web sin an spás telescope spás James Webb agus tá muid a breanú siar sa picture seo. Tá muid a breanú ar an solas a tháinig ó réalta na milliún bliain ó hin. Agus is dagar sin a creidháil mar bhíon thosaigh an solas sin ar thuras gotí an telescóip. Solarró aon dain ann. Mí amháin solarró daoine ar an dain. Solarró aon plánéid an seo bhí an solas sin ar an Bealach. So bhín sé cinál aisteach mí smuoinú ar rudí chomh sin agus tá muid ag éirí a bhád níos fearr ag deanamh na picturí sin. Ach chuirtear an picture sin leatach, cé mise sa chrinne uafásach mór seo. Ach tá sé spéisiúil aibriúach cáthas a tháinig na crinne. Agus tá muid géirí áilteach comáile sin an bhfuil multiverse agus dó siúd atá tóga le Marvel bheith has muoinú a láthair an multiverse a seamach. Ach an bhfuil multiverse ain. But tá muid géirí áilteach go leor rudaí le James Webb agus má chuonn sé aráig. Is bralam ar an picture seo mar is camera éireannach a thug an picture seo. Ar lánálaigh sa chaite chuaigh an James Webb Space Telescope ar láinseáil ó spáspórt na Hórpa America has. Agus ar an mealach amach sin an telescope a hain ag éalú an rocket agus ar an mealach amach thug an camera éireannach de picturí sin. Agus is fear anmh eichanmuid picture de spás árthach sa spás. Agus an ceann seo ní eá lehéad a ríiste. Bei web cótábhachas sin ag míú na crinne doing agus ag míú céimmuidne agus cáthas a tháinig ar crinne ar fad.
Tá sé an spéisiú, agus cumáile sin thug sé anna chuid ama an telescóp Spáis seo a dhéanamh. Bhí sé chodéarnach ag teacht agus bhí ráinná tá iiri sin agad tá America agad caite air. Agus ní fiú é agus beidir nach naibróigh sé, beidir nach mé aonrad ag gheart. Chun é eáil ar deartháil ag dul amach agus chun é eáil ag obair. Is rud ionfacha do gach duine a bhí ag obair a Gúrsaí Spáis agus tásúla gom nach bhfuil mé deach ag tosnú leis an méid a ollam an James Webb Space Telescope. So sin dear an chuid den láineo, tá roinnt leabhráin agus lipéad agam ón Gníomhaireacht Spáis orpach ach Éar marí má ecinn tú an Ghealach sríomh chuige in os gom céinúir is scapaí na scamal. Ach smuoinnig ar bhfuil as seo roing amach mar tá go leor le hacht ó héad cuasaí spáiste. Agus tásúla gom go mé lánseo sábháil ag Artemis a haon na nacht. Agus féad atá sibse ag déanamh an uair sin, stoigh go mééis sibh buint tanmh as an electric picnic ach má háiríonn sé go bhhecinn tú an uairdóir ag seacht nóméid déag a níos seachtainach. Bhí ag smuoineh ar an thuras atá déanamh aginge, mar ní an seach an tús agus bé muid do leach sa Spáis le fada an lámach agus tá deis agin ghilig bheith páirrtaachán. Ná din tarmid ar a bhfuil ar siúil a Gúrsaí Spáis agus bhí le. Gur mí maigad.